¿Qué tal? Muy buenas noches. El documental que el año pasado realizamos sobre los jóvenes venezolanos que integran la Orquesta Sinfónica del Exilio de Venezuela nos impactó a todos. Los impactó a ustedes, nos impactó a nosotros, pero también impactó al jurado del New York Festival, que lo premió con una medalla de plata en su competición mundial. Con la alegría de este logro, que es de todo un equipo de trabajo, queremos compartir este momento con todos ustedes y revivir ese mismo impacto y esa emoción de estos jóvenes que buscan en la Argentina su sueño. A punto de perder la vida. Nada te prepara para el momento de tú decir, esta es la última vez que te veo hasta no sé cuándo. Te puedo asegurar que el 90% de las personas que se vieron en Argentina no conocían Argentina. Fue muy duro dejar todo. Llegué con $100 en el bolsillo y mi instrumento. La verdad es que prácticamente ningún venezolano quería salir de Venezuela. Ahí llegamos a la Latin Box, que eso fue un antes y un después. Bueno, hoy es un día muy especial para mí y para nosotros, para todos los músicos de Latin Box. Creo que la vida a veces nos tiene sorpresas, nos tiene cosas maravillosas que nosotros nunca nos esperamos que sucedan. Me voy dirigiendo hacia el Teatro CCK, Teatro Argentina, donde quisiera que mis padres, mi familia estuvieran acá mirándome, pero bueno, lamentablemente están en Venezuela, en esta situación en la que están, es muy difícil traerla hasta acá. Estoy algo emocionada porque extraño mucho esto cuando lo hacía allá en Venezuela. Entonces, saber que viene tanta gente a vernos, nosotros que somos prácticamente desconocidos para la gente de acá. Estuve a punto de venderlo una vez por una crisis económica que estábamos atravesando en el momento. Le doy gracias a la vida, a Dios, porque no vendí este instrumento. Y fíjate, hoy voy a tocar en el teatro más grande de Latinoamérica, a un par de cuadras. Bueno, voy de acá desde el subte. Estaba haciendo algunos mangos para la sube. Sabes que siempre no hay que dejar de producir dinero y eso es importante. ¿Qué pasó, mi pana? ¿Todo bien? Loco, aquí tengo tu camisa. Ya después de tocar tantas veces, uno siente más bien es como una adrenalina, algo que uno se vuelve como adicto a esa sensación de tocar enfrente a un público, y cuando prenden las luces y uno ve toda esa cantidad de gente, demasiado emocionante. Entre todos nosotros somos familia y entre todos nosotros estamos buscando sumar en este grandioso país que nos abrió las puertas. Acabamos lleno de adrenalina, lleno de expectativas, queriendo llenar de música y alegría a todas esas personas que van a vernos. Un hermoso momento para demostrar de qué estamos hechos. Sinceramente, gracias a este país tan lindo, hoy estoy retomando lo que desde mi punto de vista fue lo que vine a hacer a este mundo, que fue hacer música. Estamos a minutos de tocar y ahorita estamos afinando, todo el mundo está ya entrando en el papel y este es un momento muy mágico. Aquí es donde nace la mística de todo lo que viene después. Creo que lo que está sucediendo hoy es un milagro. O sea, insisto, más que el fin, la música es el medio en nuestro caso. O sea, más allá del nivel musical, que estoy seguro que lo hay, el fin es lo más importante. Y aquí en el fin es que podamos hacer comunidad.
y que podamos hacer comunidad y hacer familia, que de pronto tuvimos que separarnos de ella. Ahora hacemos nuevas raíces, nuevos amigos, nuevas relaciones, quien las tenga. Esas sonrisas dicen mucho. Estamos en los teatros más importantes de América, músicos de Noruega, de Japón, de Italia, diciendo cómo lograron hacer lo que están haciendo, porque nosotros no lo hemos logrado. ¿Por qué en Argentina se sucede y no sucede en Chile, en Perú, en México? Y tenemos que hacer muestra de esta organización, de una comunidad organizada de inmigrantes, porque somos inmigrantes y somos exiliados, y eso no se puede ocultar, es una realidad. Nos quitaron todo y nos quedó solamente la identidad, que no es negociable. Nadie va a negociar nuestra identidad. Y aquí la responsabilidad de estar dentro de Latinbox es enorme, porque somos el ejemplo ante otras comunidades que quieren hacer esto. Así que les pido muchísimo que se quieran, que se amen, que se toleren. El trabajo que ha hecho el maestro Yuyon ha sido impresionante. La paciencia que me ha tenido no es normal. Esto va para adelante y esto es grande. Gracias, muchachos. Ahora, a tocar ya. La música en Venezuela es como el fútbol en Argentina. Es la par, para poder entenderlo, ¿no? Aquí hay un balón de fútbol en todas las casas. En Venezuela había un instrumento musical. El sistema de orquestas venezolano nació hace 43 años por el maestro José Antonio Abreu, que es uno de los visionarios más importantes de Venezuela. Él tenía una visión gigantesca de llevar orquestas y conocimiento en todo el país y en todo el mundo. Ha sido reconocido por muchísimos organismos internacionales y hay réplicas en todo el mundo. Mi historia aquí en Argentina comienza hace 5 meses atrás. Pues la verdad que un país al que agradezco mucho porque me abrió las puertas. Aquí voy al subte a uno de mis trabajos porque otro de ellos es la Compañía Clásica del Sur, la orquesta Latinbox Machine. Y bueno, la verdad que la mayoría de la orquesta participamos aquí en el subte. Mi nombre es Fraimer Reyes, tengo 28 años de edad, soy venezolano. Soy de un pequeño pueblo, una pequeña provincia llamada Maripa. Es un pueblo indígena. Empiezo en la música a los 12 años y con el cuatro venezolano, que es el instrumento que toco ahora y que es prácticamente mi profesión. Tuve la oportunidad de grabar 2 discos, uno como solista y otro disco con una banda. Pero para mí lo más significativo fue haber trabajado en el Sistema Nacional de Orquestas de Venezuela. Mi nombre es Jocelyn Aguirre, soy de Maracaibo, Venezuela, y soy violinista de Latinbox Machine. Este es mi hijo Robert. Robert también es músico, toca batería. En Venezuela, que tenía mi negocio de repostería, aquí lo estoy ejerciendo un poquito, porque bueno, no tengo la cantidad de clientes que tenía en mi país. Entonces empecé desde cero, hacía mis tortas por porciones, me iba a La Valle, que queda como a 3 cuadras de acá, y la ofrecía en los locales porque aún no consigo trabajo. En Venezuela yo era trompetista de la Orquesta Sinfónica de Ciudad Guayana, llegué con $100 en el bolsillo y mi instrumento. Mi esposa y mi hija trabajando en una panchería fue que me las pude traer. La trompeta para mí es lo único. O sea, es algo que empecé a ejecutar desde los 12 años. Bueno, esta es mi casa. Ella es Elizabeth, Oliver y yo soy Carlos. Ella toca violín, yo toco el cello y formamos parte de Latinbox. Hacíamos vida musical allá. Éramos parte del Sistema Nacional de Orquesta y de hecho desde pequeño. La música, bueno,
no es que forma parte de nuestra vida, la música es nuestra vida. Tocar en una orquesta, estudiar instrumentos, dar clases. Ahorita estoy en esta empresa que me atendió la mano. Estos son mis compañeros de trabajo. Muchachos, saluden. Samantha, saluda, Samantha. Este es mi área de trabajo, un mini taller que está al fondo del local. Aquí yo me encargo de hacer las activaciones de la batería, hago mis reparaciones, hago los armados de la moto. Y a veces me preguntan en la calle, ¿qué eres? No digo, no, yo soy mecánico, esto no. Yo digo, no, soy músico de orquesta sinfónica porque es lo que me gusta, pues, es lo que más me identifica. Ellos tienen que mantener a sus padres enviando remesas a Venezuela. Entonces tocan el subte 8 horas, son bacheros por otro periodo de tiempo, trabajan de niñeras, trabajan de cuidadores, de ancianos, algunos ya están en otras orquestas argentinas. Pienso que Argentina a mi esposa y a mí nos brindó una segunda oportunidad, no solo con la música, sino con nuestras vidas. No vivimos con lujos, pero vivimos bien, comemos bien, ayudamos a nuestros familiares desde acá. Yo venía tocando folclore venezolano y ahora toco rock, toco samba, toco chacarera, toco folclore argentino. Bueno, todo comenzó en un subte. Una mañana estaba en el subte de Pueyrredón, pasé, escuché un sonido de un corno, pasé la parada y me devolví. Dije, este sonido lo conozco. Y cuando me acerqué dije, este acento lo conozco. Eran compatriotas venezolanos que venían del sistema de orquestas venezolano y se notaba por su alta calidad. Estos chicos fueron entrenados desde edades muy tempranas y obviamente veías a un chico de 19 años tocando el corno francés con una calidad impecable y vivía de la calidad de los transeúntes. Después de recorrer grandes escenarios, estaban tocando en los andenes del tren y dije, ¿qué pasó acá? Me conmovió ver eso. Me tomó rato entenderlo y en ese momento me dije, algo hay que hacer. Empecé a contactar uno por uno y me ofrecí para organizarlos. Un desafío gigantesco, mayor al que esperaba, porque detrás de cada músico hay una historia bastante ruda. Bueno, yo salgo de Venezuela principalmente por el tema de inseguridad. Yo fui asaltado 5 veces en un año. En uno de esos asaltos estuve a punto de perder la vida. La verdad que la situación en Venezuela se tornó muy difícil los últimos tiempos, una situación muy aguda. Pues no se consiguen insumos, no se tiene todo a tiempo, pasamos muchos sustos, yo durante el embarazo también por no conseguir medicamentos. Tenía una bebé de 1 añito, cada vez que se me enfermaba o algo, lo difícil de conseguir una medicina o de conseguirle sus alimentos, o sea, es demasiado. Para mantenerse lo único que trabajaba ya era para comer nada más. Ya no podía darle nada a mi hija, nada a mi esposa, nada a mi hogar. Más que una orquesta es un proyecto de vida, es un método de trabajo conciliador, sanador. No somos inmigrantes comunes y corrientes, o sea, somos inmigrantes forzados y no se puede tapar la realidad. Argentina siempre estuvo en la mesa como opción. Nos habían contado que era un hermoso país, con gente muy cálida y bueno, sin pensarlo, lo elegimos y comenzamos a planificar nuestros viajes.
6 días por tierra, pasé por Colombia, Ecuador, Perú, Bolivia, entré por Jujuy. Te puedo asegurar que el 90% de las personas que se vinieron a Argentina para vivir no conocían Argentina. Es como comprar una casa sin verla. Es un riesgo. Por referencia, alguien me dijo que Argentina trataban bien a los venezolanos. Bueno, vamos para allá. Es mejor que lo que tenemos. O sea, suena mejor a lo que tenemos. No, y nos vinimos. O sea, no era la cosa planificada, tengo toda mi vida esperando ir a Argentina. Ya no podíamos movernos o hacer nuestras cosas con libertad. Ya no podíamos vivir. Estábamos en una supervivencia y estábamos en una guerra de una sociedad que ya prácticamente no aceptaba a las personas que queríamos salir adelante. La verdad es que prácticamente ningún venezolano quería salir de Venezuela. Nunca me imaginé que hoy en día iba a estar a punto de tocar en uno de los teatros más importantes de Latinoamérica. Ahorita caminando hacia el CCK, teatro muy famoso, muy importante en Latinoamérica. Hoy, bueno, la persona que nos lo va a cuidar está invitada al concierto y va a estar allá. Entonces es algo muy bonito porque el bebé va a estar ahí con nosotros. Pues. Andamos juntos, pues, para todos lados. Siempre andamos los tres. Siempre, siempre, siempre. Llegó el momento, increíble de verdad la sensación, saber que se superan tantas dificultades para poder estar aquí. Y las dificultades son de muchos tipos. Cada uno de los integrantes de la orquesta pues están aquí poniendo el corazón para que este concierto se pueda dar. Muy buenas noches para todos. Bienvenidos para este concierto extraordinario aquí en la Sala Argentina del CCK. La orquesta, que tiene como nombre Latin Vox Machine, representa la orquesta del exilio venezolano. Tengo hermanos en Chile, en Perú. La familia está desmembrada. Está desmembrada como todas las familias en Venezuela. No conozco una familia en Venezuela que no se le haya ido un familiar. Para mi esposa fue muy duro despedir a su papá. Y su papá se colocó un perfume muy específico y se vistió de gala para despedirnos. Yo creo que una de las mayores violencias que se puede generar en la actualidad es la separación familiar. Yo tuve la oportunidad de, unas semanas antes de despedirme de mi familia, que fue, bueno, o sea, fue... Fue muy duro, fue muy duro. De verdad que nada te prepara, nada. Tú lo piensas, llevamos un año más o menos planificando el viaje y nada te prepara para el momento de tú decir, esta es la última vez que te veo hasta no sé cuándo. Son producto de querer tener sueños, ilusiones, proyectos, anhelos con la música.
sueños, proyectos, ilusiones, anhelos que en este momento su patria no les da. Yo vivía con mi mamá y con mi papá en Venezuela. Fue muy duro dejar todo. Imagínate que te tengas que ir de golpe y dejar a toda tu familia. Imagínate que tengas que comenzar desde cero. De golpe. Bueno, nosotros llegamos a Brasil, llegamos con nuestras 2 maletas y mi instrumento, mi 4 venezolano. Me vi forzado a hacer otro tipo de trabajos. Llegué a trabajar durante 2 meses, 20 horas por día. Me enfermé porque solamente estaba durmiendo escasas 3 horas. Mi esposa vendía dulces en las calles. Llegamos a una favela. Tuvimos esa experiencia no muy grata de vivir en una favela brasilera. Fue un momento en el que nuestra situación económica se apretó un poco y pensé en vender mi 4. Mi esposa me insistió en que no lo hiciera, prácticamente me rogó que no vendiera mi instrumento. Y se lo agradezco porque gracias a que todavía tengo mi 4 en mis manos, puedo hacer lo que estoy haciendo, puedo ayudar a mi familia desde acá. Mi 4 es más que mi vida, mi 4 es mi sustento, es parte de mi alma, es el corazón de mi país en mis manos. Sueños, ilusiones, proyectos y anhelos que quieren concretar en la Argentina. Sueños, proyectos, ilusiones y anhelos que nosotros debemos estimular para que sueños, proyectos, ilusiones y anhelos puedan en nuestra patria tener la realidad que ellos merecen. Recuerdo como si fuera ayer el momento en que me despido de mis padres. De verdad que se me pone el corazón arrugadísimo porque cuando recuerdo que abrazaba a mis padres, es porque siempre estamos cerca, siempre estuvimos cerca. Y todos los logros, por pequeños que fueran, eran muy compartidos con ellos. Cuando colocaba la mano en el vidrio, en la ventanilla del autobús, y ellos colocaban la de ellos, era que me los estaba llevando. Con todas nuestras maletas, arrancó el carro y bueno, ya ahí no había vuelta atrás ya. Fue como cuando arranca la montaña rusa. En lo que nos estamos metiendo. En lo que nos estamos metiendo. Mi piano lo vendí para venir para acá. Mucha gente dice, bueno, pero si no tienes dinero para comer, ¿cómo hiciste para venirte para acá? Fácil, vendes todo lo que construiste en tu vida y te alcanza para un pasaje. Yo me lo hacen mucho esa pregunta acá. Pero ¿cómo es? Estos desplazados los veo muy chetos, como dicen acá. ¿Le vas? O sea, todo lo que construiste en tu vida, lo vendes y te alcanza para un pasaje y 2 meses en alquiler en Argentina. O sea, te despojas también de todo lo que construiste. Te quitan todo.
te quitan todo. O sea, es complicado, bastante complicado. La música no tiene fronteras. Veo una noticia de la orquesta de Latin Box. Me sentí como en mi casa. No teníamos cama, dormimos los dos en el piso. ¿Cómo pueden ensayar si no tienen dinero? No tienen lugar para ensayar, no tienen lugar para vivir. Yo creo que con mi instrumento y la orquesta voy a llegar muy lejos con esa orquesta. Nos dimos cuenta que más que una orquesta era un grupo de contención. Algún día yo sé que vamos a poder regresar. No pienso abandonar a mi país. Mucha gente me pregunta, ¿pero hacia dónde van ustedes? Tenemos la esperanza. Es gigantesco, no tienen lugar para ensayar, no tienen lugar para vivir. Nosotros lo hacemos simplemente porque amamos la música. No pienso abandonar a mi país. Solo nosotros mismos podemos salvar. Lo importante del proyecto Latin Box es que podemos confirmar y demostrar que la música no tiene fronteras, que la música transforma sociedades y se demostró en Venezuela y se demuestra acá. Veo una noticia de la orquesta de Latin Box y me sorprendió más de que eran venezolanos y que habían compañeros que yo hace muchos años había tocado con ellos. Y entonces no dudé en escribirles. Nos dimos cuenta que más que una orquesta era un grupo de contención, era una familia que estábamos generando. Era un pedazo de ese terruño que perdimos en Venezuela y estar juntos nos sanaba mucho. Cuando llegué al lugar del ensayo, me sentí como en mi casa, como en mi escuela musical, pues. Hay que entender, estábamos recién mudados, teníamos una noche en este apartamento, no teníamos cama, dormimos los dos en el piso. Y al bebé pues lo acostamos en una maleta colchada para que estuviese lo más cómodo posible. No sabíamos prender la estufa, pasamos frío, nos pusimos las chaquetas de invierno para dormir. O sea, fue una noche dura. Y cuando llegamos a la sala de ensayo fue como estar en un ensayo con una orquesta allá en Venezuela que teníamos 10 años tocando. Y bueno, ya por ahí ya eso fue como un alivio. Poco a poco fuimos creciendo y después de 35 ahora somos casi 80, 90 músicos y muchos que están en espera. Invitamos luego al maestro Yuyón, que era la figura académica que nos hacía falta. Y bueno, las piezas se agruparon. My name is Juyong An. I'm a conductor and the adjudicator for Latin Vox Machine. I live in Buenos Aires, Argentina, and we are expecting a lot of applicants for this brand new orchestra.
Venezuela y estás cerca de venirte o estás aquí en Argentina, audiciona, participa, no te cuesta nada, es rápido y sencillo. Manda tu video ya. ¿Qué pasó, chamo? Actívate en la jugada, actívense, vale. ¿Qué pasó? Saludos desde aquí. También soy fundador de Latin Vox Machine, donde Omar se comunicó conmigo mediante correo, mediante audiciones por YouTube. Como pude, tuve una evaluación y quedé como segunda trompeta. Y una de las cosas que me captó del proyecto fue la integración de otras nacionalidades. En la orquesta no solo había argentinos y venezolanos, había chilenos, había colombianos. Y pues nos inyectó una energía increíble que pues la hemos mantenido hasta ahora. Yo siento que con la orquesta Latin Vox Machine, yo creo que con mi instrumento y la orquesta voy a llegar muy lejos con esa orquesta. Esa orquesta está dando una gran noticia, un visto a la Argentina, a Venezuela, al mundo entero. Increíble. Esa congregación de músicos en un ensayo, un domingo, que es el único día libre que tienen, que se tomen la tarde del domingo para ensayar, sin sueldo, o sea, porque quieren hacerlo del alma y del corazón, es valiosísimo. Nosotros lo hacemos simplemente porque amamos el arte, amamos la música y amamos esta oportunidad de formar una orquesta. Le agradecemos a este país porque estamos reviviendo un sueño. El desafío es gigante, o sea, no tenemos recursos. El desafío es gigantesco. ¿Cómo esta gente, a mí me lo dicen, cómo pueden ensayar si no tienen dinero? El desafío es gigantesco. O sea, a veces la gente no tiene ni para sube. No tiene lugar para ensayar, no tiene lugar para vivir. El desafío es gigante. Estamos en casa ajena, estamos sin recursos, medio huérfanos. Lo que más me llama la atención de esta ciudad es su cultura. Aquí el arte está en las calles, en el día a día, y pienso que es algo que le da esa belleza a la ciudad. Llegué a Argentina y yo dije, ¿qué es esto? Miami, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Nueva York, Estados Unidos. Nadie nos preparó para tan buen trato, por decirlo de alguna Pero manera. uno espera siempre lo peor para prepararse, ¿no? Y saber que se siente mal, pero de verdad no hizo falta para nada. Cuando veo a esos músicos tocando en esas plazas maravillosas, el Obelisco, lo que es Recoleta, los trenes, o sea, yo dije, en Argentina se permite esto, sí, no sabías. Y bueno, desde que empecé a tocar, una de las cosas que más me impactó es que mi música o la música de mi país guste tanto. De verdad que es casi nos sentimos en casa. Venezuela para mí es algo que tiene que salir adelante. O sea, no lo abandono, sí pienso volver, sí tengo ganas de volver, de visitar mis aguas, mis playas, mis bosques, mi familia, mi madre, mi padre. No pienso abandonar a mi país. Sí me imagino regresando, me imagino reconstruyendo ese país que se lo merece. Imaginarse lo que perdimos es duro, pero siempre lo que me saca de esto, perdón, siempre lo que me saca de esto es pensar que no hay mal que dure 100 años y que así como tuvimos que salir del país, tenemos la oportunidad que en el momento que todo mejore podemos regresar y reconstruir eso que perdimos. O sea, nadie nos va a salvar. Solo nosotros mismos podemos salvarnos. Nadie nos va a salvar, nadie. Ningún Estado, ningún gobierno, nadie. Solo nosotros. Y superar las adversidades
y los obstáculos de aquellos que se supone tienen que protegernos. Algún día yo sé que vamos a poder regresar, sea en mejores condiciones o ya un país como era antes, pues, un país rico en miles de aspectos. Yo espero algún día regresar a mi país. Ahora estamos acá en un departamento en Caballito y bueno, de verdad ya estamos más estables. Bueno, estamos buscando trabajo. Estamos a medias todavía tenemos una cama muy importante, tenemos 3 platicos, tenedores, 3 cuchillos, 3 vasos, pero lo más importante fue que pudimos hacer un hogar. Mi sueño con la música, dejar alumnos, dejar gente que pueda decir que en algún momento les serví de influencia o les serví de inspiración. Por supuesto, dejar el nombre de mi país siempre en alto a través de lo que hago. Ese es mi sueño. Mi sueño actual, hoy como nos veo, es estables, con nuestra familia cerca, poder ver a mi mamá que conozca a mi hijo, es lo que más anhelo, y eso, tenerlo cerca. Sí, bueno, y el sueño inmediato es bueno, que podamos vivir de la música también. Eso sería lo ideal. O sea, yo creo que después de eso... ¿Qué más se le puede pedir a la vida? Mucha gente me pregunta, ¿pero hacia dónde van ustedes? Tenemos la esperanza. Y sin esperanza nos hubiésemos quedado en Venezuela. Tenemos una oportunidad pues de demostrar todo el trabajo que hizo el maestro y bueno, y obviamente nosotros. Se superan tantas dificultades, están aquí poniendo el corazón para que este concierto se pueda dar. Son producto de querer tener sueños, ilusiones, proyectos, anhelos con la música. Sueños, proyectos, ilusiones, anhelos que en este momento su patria no les da.
sueño prácticamente hecho realidad. Siempre quise con mi instrumento llevarlo fuera de mi país, por el mundo, hacer lo que más me gusta, que es música. Imagínate, hoy tocar en este teatro tan lindo, tan importante, estar con estos muchachos de la Latin Box, con esta maravillosa orquesta, y mira, es aquí. Oportunidad pues de demostrar todo el trabajo que hizo el maestro y bueno, y obviamente nosotros. Mucha expectativa al momento de que no sabemos qué va a pasar, es siempre dar lo mejor de nosotros. Agradecidos, ¿no? Creo que lo que está sucediendo hoy es un milagro. Estamos en una de las salas más importantes de Latinoamérica y para mí del mundo. El fin es lo más importante y aquí en el fin es que podamos hacer comunidad. Saber que se superan tantas dificultades para poder estar aquí. Músicos de Noruega, de Japón, de Italia, diciendo cómo lograron hacer lo que están haciendo, porque nosotros no lo hemos logrado. Cada uno de los integrantes de la orquesta, pues están aquí poniendo el corazón para que este concierto se pueda dar. Nos quitaron todo y nos quedó solamente la identidad, que no es negociable. Esto va para adelante y esto es grande. Gracias, muchachos. Ahora, a tocar ya. Muy buenas noches para todos. Bienvenidos para este concierto extraordinario aquí en la Sala Argentina del CCK. Esta es la historia de jóvenes, son todos jóvenes. Jóvenes que formaron parte de esa gran obra del maestro José Antonio Abreu. Un hombre que debió haber merecido el Premio Nobel de la Paz. Estos chicos son producto de eso, pero son producto también de lo que genera la intolerancia, de lo que están viviendo los venezolanos en su patria. Son producto de querer tener sueños, ilusiones, proyectos, anhelos con la música. Sueños, proyectos, ilusiones, anhelos que en este momento su patria no les da. Estos chicos nos enriquecen, no nos empobrecen. Estos chicos, estos jóvenes, nos agregan cultura, conocimiento, no nos quitan nada. Y por eso es muy importante que estemos aquí para apoyarlos, para disfrutar de su arte, que es lo que van a hacer esta noche, que seguramente va a ser inolvidable para todos. Muchas gracias.
Hoy mis ojos te recuerdan con la nostalgia de antaño, con aquellos tiernos años de una dulce juventud. Tu plumaje que refleja los colores de mi tierra y tu canto de tristeza acompañan tu partir. ¿Por qué te marchas ahora, cuando mi amor ya era tuyo, cuando tu más tierno arrullo dibujaba una ilusión? Por eso en esta canción te ruego para que vuelvas a volar entre las selvas de este viejo corazón. Siento andar por esos mundos, la ausencia de tus amores te pesará como piedras, te pesará como piedras en esas alas viajeras. Detente un poco, detente, no tengas miedo de hacerlo. Respira profundo y luego levanta de nuevo el vuelo, porque tú eres mi tierra y estás surcando los cielos, porque eres la fuerza libre de una libertad eterna, porque te fuiste tan lejos y hoy te grito sin temor, regresa.